Naan mo masulod ba? Sige daw. Aching. Sige. Kanilang pre? Oh, uniting. Kanilang? Oh, sige daw. Sus, Lagi mo lang kamot. basic yan ay. Ah, sige daw. Maski po yung ba pre? Oh, Katakwa na. Oh, sige daw. Uniting. Oh. Sampol. Sige daw. Kung tabunan yung mata. Oh. Oh, ana, sige daw. Ah. Sige. Basic na kayo na pre? Oh, challenge na ko nimo. At saka na? Okay ni. Isulod nimo ni. Oh. Ha? Oh, makuha nimo. Oh, di. Ay, basic. Nakaw sa kuha. Oh, sure ha? Oo. Oo. Oh, sige sa pakan. Sige. Oh, sige. Oh. Sulod dito ay. Basic na kayo na pre? Oh. Na. Oo. Oh, sige na, pikas mata daw. Sige, Oh. sige, piyong ha. Oh. Sige. Kanilang pre? Open ha. Ay, so basic. Oh. Ano? Oh. Oh, sunod dito ay. Ha. Oh. Oh, ha? Sila, 100. Siyempre. Asa mo nanin? 100. Hindi na tatok mata. Oh, Takto. okay na kayo, oh. Di pa rin mong mata daw. Umada